E rongo nui ana ngā kōrero mō Alice in Wonderland puta noa i te ao. Nā te pūtea taunaki a tētahi rōpū nō tarawāhi ka whai wāhi atu te whakamāoritanga o aua kōrero ki ngā kura Māori puta noa i te motu. Aku mahara, kua horo, kaore he he o te manawa. Aini ake ka ruku atu ngā tamariki pēnei i a Piata ki te ao whakamīharo o Alice kua tuia ki ngā kupu Māori. Ki ōku nei whakaaro he pai hei whakawhanake i te reo kia ako hoki i ō mātou tamariki. Nō nanahi nei ka tuwhera ngā tatau o te marae o Te Kohinga i Te Whare Wānanga o Waikato, kia taea i ngā akonga o te takiwa te kite i te puka ka tuku atu ki ngā kura Māori neke atu i te 200 te maha. Oh, ko ngā hua o tēnei pukapuka, hei whakawhānui ake ngā whakaaro o ngā tamariki ki te pānui mai tēnei pukapuka i whakamāoritia e Matua Tom, Matua Tom Roa. Ka rima aku tau ka haere au ki te kura. Ka whakanoho i a mātou ki ngā whāriki, ka tīmata ia ki te pānui pukapuka. Ko taua pukapuka Alice Adventures in Wonderland. Ā, ka noho au me te waha pēnei ana, te, te rongo i ngā kōrero mō te, te rāpeti, mō te ngēru, ā, mīharo katoa. He mea tuhi te pakiwaitara rongonui nei e Lewis Carroll. Nā te rōpū e kawe nei ngā kaupapa maha a Carroll i takoha pūtea atu kia tae wawe ngā puka nā te pūkenga ako nā Tom Roa i whakamāori ki ngā kura Māori. Kei te mate haere te reo Māori. Tahi te whakaaro ka pupū ki roto o te hunga nei, me, me, me rapu pūtea pea, ka taea ai e tātou, e rātou, e au, te tuku i tētehi kape o te whakamāoritanga Alice's Adventures in Wonderland, te tuku ki ngā kura Māori katoa o te motu. Mō tēnei wā ka tatari tonu ngā tamariki kia tae wawe atu te ao whakamīharo o Alice ki ō rātou kura ā te wiki ko te heke mai.